Nan tun siga fe fan na alu mana ala anga faga fe nu fa be ina mɛri. N tan ma kulu idi dogongo fe naxan ma a taara tuyira ya tori ma kono a dede mura fay ma. Nko ido mara gurema. Madi mama benye. Akolo sena gaiki. Belet na gaiki mbaba na nugara. Ntana Abraham dange kambi na mnyome. Ni belet da gata gana alko ngaso na mnyome i baba dange kambi. Mwana ala makula gana i gafin na mnyome i baba dange kambi. A xɔli manga bala tira gata. N baba fila nembe an ga belet ningi do mara gata. Mun tanu nan gbara Abraham. Ma do ma songo nya ira jagoba. Itan fan di belet na ga kitan ga ira gata. Ana ga lo ira de. An fama la fan de merema. Ya bala ti salon tagi. Alo nde naki. Allo. Allo ntara meme. Bɛɛ ma ɲɔgɔn fe na fe ma i bara mɛ i ma fura kana mara won leti mana to wutu bɛɛ ma won kaya. To ne finara naxa mu fanbarima i bara tege ala xa mengeya i mu laxi ala xa fifira sono a fifay naxan bintunguxe araba i be to ne ne nan falaxi na ki i mutinxi i buri xa fifanyi ra to ne man finixi sisira bafi mexi xa walifanyi xun na kana fi i ɲirigimfima sisira bafi ɲenige ɲaxi yamuɲoxun fe i bori ra wo te naxan birin doxo bi mexi nde noma wo yama a faladin be fe naxan xili to ne. Jida Yusuf tagi mato balet naxa saxa tagi na ke numuyɔmɛ Isaac xa balet nara ege naxa nuna sama i baba na dengi nana findima numuyɔmɛ ra. Na kula ha fala fe na to yeri. Mwa ma mi ya se so. Nye ba. A tana yati na kimmedi mexi naxan tone a nana kine yati tone mu filixi sisira bafe xonnanteya anu xonera katara di a bori xa fifay mabirikima a findi xaran ba a findi xili ba. Nan sefe Yusuf rafa won ba ma. Xana mara seytariya xana mara kofre kangi gidune bene foyin fari na kui ŋwa ma wo moxorin fe wa fan meba na sekirin fe axe malko mexano guledi tone fo wata ñabi falan meba aluxum be alo Yusuf no ma yabi dego Yusuf aha yo mo wendi yaxandi fimbe ntulumati xira. A fala mbe ba. Petana mi wa kolo. Ai dunia na yake. Ai bada mara. Iyo i nondi medi i xa wenyi a tanan yatara yabi yatina ne xan falaxi tono mexi la na xa faxamo a ye duniya findixi tara adamadi yo be tono mexi a xa fe kolon kolon a munoma heri sodi gi duniya bende foyi fari anu aligiya mara tɔgɔnɛ mexi findixi loye mexi nan na a xa tɔgɔnɛ foxora i duniya bende foyi fari won birin findixi sege mexi nan na a findi tɔnɛ mexi ra anu a mexi naxan tɔnɛ fe xa tɔnɛ mexi sana fe faxamoxu nu a mu mɛma fefe ba ariyan nara nu katara di gi duniya ɲaxan kate na xa fe kubi ma. Konto fili yo munaki resa yaye bakirdi yara fe faynen neki naxa ɲaxa birin be inga kredi na wafi nana mu fan few nana xexe naki na bore nge mara fanga few. On tenen fay ka a Yusuf rafa ne aman do manene to aman na fina matun on ge yo sa o ma fayira bar ma don se yo ma bre so ma taranyira e manu ge manu fana fe lu mo ma menta la fe gerna Yusuf rafa ma dang fe motanna ndede de mura fe ma. Wo boy maguru wo ŋunya Yusuf a to fan yat aman woyen fay man falama. Na fe na ga naki a fe rafa birin ma. E bara Yusufu to o ŋuɲa na arafa birin ma. Ki on bari mu la Yusufu rafa danga on tanna. Anu ya on tagira sa. Ina mere. O Yusuf to ne go ato na buka ma on tanu nga balet ra tagi. Non dinara. Na me ne belara falafe. Ana miyon me bon senara. Afera wakati fi na miyon me ma. Sema on te na be de so Yusuf ira. Afe baran konta fili. Tonu marira on na gayere de madonde on no so won kama on sama wari. Gama kerena doxna yarana ki gama kerena ko ngamato. An sema bon nan ba ke tongo. Na nu no igeme tira faira na nan fama on ba ke tongo de. Kiringere kiringere. Iye non na tongo na ba ke tongo ma. Nga na mato ba. Onga on ngamato on namato. السلام عليكم. Taramu na woma. Zal fai kenan. Mo ba ke yega de madonde awol mo ma mo aska mo sa mo tene mo gori. Mo ba min da wali ku ya kot. Ayo mo sa wala mo na fe mo dalima. Wo baba nu Yusufu dɔgɔ mɛni. Wo fama na ni sade wo na to enu Yusufu bere ma kiya na kai. Wo se to wo se gbe. Na fe mo ro nga to. Tan sa do men naki. Wo nga yo. Ama to ya bara fango ba makina ama na ma yotura tun. Juda e fanga ba wen fe naki. Wondu be temi umba ba nana ba fi Yusuf beneki annada ba mun fambe ler biri. Bara fagamu nan sema bela anu zalfa. Mun na rantana ntoro mu mera kolo. He o ba fe ndi fra fi wo ngai balabe. Tibe Madi. Ba o kenan. Woli sene. Ala ka bɔɲɛ safi Yakuba bɔnsɛma. Ala ka wukanta Medi. O kira gbingirima wakati mun don. Mo bara ge yegera sodi mo fa na mo ga fa ito. I ka nɔ. Mo wa mo wen fe mun tene fa yanan be. O wemba mun tulu matigora. Ntene belet na sa Yusuf tagi ki mota no kan gbara Isaac. Iyo ina kan falaki non dinara. Kono a bara Yusuf fɔgɔrɔ tun ala ko tun a kana ma tira. Ni belet lugo na tagi alogo belet ga hinne ga la fora. Na kui anama ne mude anga ga fagema. Bele na ga mun be ana minyom me belet na lori. Ana soma na minyom me nani na kan la gafa. Isaac khadina nana ntalam fana na minyom mare wakati belet na kentam nan gbana nan talam makirara. Na so kuna yira tun ala ko tun a kan lo tagi. Zal fanin bela. Anga to ba faga sono ina to na kere nan na fa fa ga idi ga madi kere ma. Unna on tulmat na gina firin ga wayira. E Yusuf nga to ne na to mun fa. Ba jida na ga Joseph ka fe madanga mun birinna. Non ni na fira. Non di munaki. Kono ba e kulo na ara e bara fa beto ya Yusuf mato. Na kuyi iman fatungo e dogo e sama inu fa ma yotora. Munafikir na baga wudi mertemi o kana se fala fembe. Sali wo ma kuyanda mini mana wo fende ala ko tun wo kana lu den setma. Wo bir na famma fatan yo muna wota wo kamar fa ma birkima. Ona wo mo fala mbe sono. Wo kelinye. Nyongo ma madimba na wo birinna. No ma njigi dogo de wi ka salinta muna be wakati na Kono wo ga lu galo do na kamba barde ya kosia. Ala ki kanta ma gine. Ntene a fala ba be aba na fanfe yandi to zangi yandi. Barma na fe mu da fangen tare ma. Ade madiyɔrɛ inga faaxane mo xaxili sɔtɔxɔ sinde nansene i baxa muna maxa hinnɛnte yara faden na. Yusufu, Emadi Yusufu ina min ne. Maito, maito. Ti, bera na tagan, ti go, ti. Kadi numari suguya, nansema. Yusuf, araba do ina bura yani madi. Yesa. Kelly. Magame. Wegi, koro no mafrin. Wegi also no. Obi majo no nde. Na konti mana mogo ya, beni ngaje bi nga no nde fin. Wana minde. Wana minde. Nito. Tana palla sone ya bala. Ya koshi tana palle ya bala. Yo amba yito. Ani tamfambari fanto. Hanya mu Yusuf to. Nye falambe ba. Yusuf. Yusuf. Stop. Yusuf yo ina minde. Yusuf. Yusuf ifanga wayan ko ina minde. Yusuf. Yusuf yo. Yusuf yo. Ana minde. Yusuf na mayogunde minde pa ana minde. Ana minde. Mumbala fe yire bili mu mato. Alori ala ban sigantene fara yire anu basuma. Wasi bana ntanga te tol fari. Yusuf, Yusuf, basma falambe yandi raimu Yusuf tori. Pe wota nasira bari. Yusuf barale mumma. Amusa gube ku ifeu. Ongai faga. Kene faga. Ah, aba le woma. Wona minde atole woma. Obi ngabu na brefe. Yusuf ayo ngene mumma tori feu. Wa na faira. Iyo mumbara fe yire bili. Mbu ya jago ba ga dinara. Na fala na mara bolo ma festa ga nya gonyi. Wa ma sembe ba lo ya wo ma den na. Yusuf yo. Yusuf. Ina min dengo madi. Yusuf yo. Yusuf yo. Amuna be e menge marigi. Yusuf ina min de e Yusuf ina min de fanga na tingo. Ntene mba tol bir mata amuna be few. E menge marigi mfa ile ba madi. Na sema zata hiki. E ala Yusuf yo. Yusuf, e ala, ina mine. Madina minde Yusufu. E menge marigi, yiri di yatu lemma, e ala, boy ma figa na iki. An bira kwalen ku ya, wannan wato ba. Yusuf! Yusuf! Yusuf yo! Yusuf! Yusuf ina min de. Tagidi dina min de, ayogo min de. ماذا حصل؟ Afala meba na se Yusuf masoto ga afala meba. Wayan bere. I boy maguri ha wayan bal kutunga kulun fi na kan dangere nduru matira. Nuna bangai kui, nuna walife, dime nuna belese. Amuyo, na me Yusuf belese, na emu Yusuf tawa Yusuf na wal na sira bari. Ubara yiri biri mato. Yo, mo ba yiri biri mato. Ita lo madiya kan tara ikine. Na dangambe wa ma Yusuf ga moto e manga wurgi morin man. I boy sa go wal kutunga kulun fi na kan dangere. I boy sa yandi na kuyi wobara banki dungu donka birin kuyi mato. Iyo, mo ba yanga yiri biri mato. Yusuf di Medina na kan ka fan ti fan. Ay de nan fe ma na ka xema mo yo mun ma to de din nare. Gidi di no ma nonde mal kantin krim kui kana ko mara aso fur kui. Menge marigi. Yusuf. Yusuf. Fabe Bamedi. Tantini baba. Saka bon sanu heri fi Mamedi. Ina sira ba fi bi. Eh, madi bate. Ibe ga ite nan bonye kana ga fe gaiki. Inu baga mun bonye kana. Ina nan sira ba fe be ku. Mo na we berfe pan pan ya mbala kontare nantu. Na fe na nya na raba. Magine nan sa gari Yusuf rabulu ga ita kan yira imoliyo. Inu nan sira ba manu Yusuf nu ke to aganu. Nla ili tongone wunya ga shalbe na wafonga Yusuf makanta. Na nya gibi ati mara bolo fefeu. Ala malo su Yusuf ra, e Yusuf siga. Lea, ibara matandi. Lea, mai si ma ya mo ku ya sono, o di ala so nyinga mo so na mara bolo ma sono. Na an fala una ki mutuga mana kuma fette ga nyogo. To dangi xambi nfe bir na bama nga ɲoxo sa xonma gbengbengbe. Magina akolo nagara Yusuf makuya finna an tɔɔrɔ mana ki fayin fanna a xɔli Yusuf xa makuya na fewu. Naxan mara dangi na bara dangi a xɔli ma xa diyan ma i kereɲima yandi i keren peti. Faya i gunda kolon a Yusuf a maxi kansanxamara mun nɔma nɛmude fe naxan dangiriya kɔsiya. Yandi i naxa na hinnante ya bolon tanu Yusuf tagi i xa di ara fanma a lunxɔyi sinde yandi yandi a xa saxa yinde raba yandi. Ayo goto n xa na i xa di xɔli bada ala xa fera. Naxa be mun wui ma saxa fe fefe xa ɲɔxi ma. N bara ten lɔɔxun kelen kansan lɔɔxun kelen kansan bara mɛn lɔɔxun kelen kansan. Lɔɔxun kelen kansan n xa nɔndi falɛ bɛ na kui n tana gbundi fama ya tun fama tima an xɔyin. Fabe yandi faye madidi. Leya inuwali ki fayin ba inuwali sa. Ngunja ba inuwali sa ala ka sare fi. Ala ka wukanta. Ina kan na ba kan banaki mun fama ne mu dai ira. Ntena nasema emuxife ka hi hol na mima. Isa singe maxame i xol na muna masinde. Ya na saga ma tuna kana. Ikena Yusuf Madi Fine. Kiko dangi hambi gibiri muhi. Kwa kunkeli na samba ya gbegbe. Na te tiri muhi fefew. To kuye ban to si TV ba moto. Na fe na ga muno ma khidi na fe baran konto fe. Kono nta mfa melude na few. Pasakli manga keli bangu kibe. E fa ma fa ni fana. Amu ama bele fe mba hoi. E non di na e mo ngule fe ba bo e mi sema. Barma nga ni na yi. Ili una longa. Nta le yara fa ma fa ina. Kono na na fa gbegbera. Afa ma na ha de toro de. Nan fa ma fande ntambe. E ala mana mu nyoga di. Non dinara e wa ma lu fe tenen setma. Kotande na hira. Alo ko tu ga lulu de ngwan kono fifa ngundi ga maline. Keliba o nga siga ba ba ya kwasia. E ba me somanka. Bai kena. Inu sene Yusuf inu sene. Mpara nan be ge saga nga fe gadi tima. Ntana ikena. Ikena madi gine. Iman na mara gata de han wakatin de. Yusuf tanamu. Ta kusa ila ne gara gula kanyima. Na an fan ina ara gula kanyima. Amma safen den ne kana. Mara fe gadi da kwai. Ade mbai nuwal sa kifan ito bara fara to logoy ma. Mun ne ma tore no nyakan katera na ma so no boya minira ito ara gata ke gisa ma. Yusuf Kenny fa ngata beri. Yo fa ngata beri. Ala ka nɛɛma nu bɔn safi ma faya. Ntɛnɛn ala k'i kanta. Pe tagira sa mundu na Yusufu nun dibore taginye. Gefen bara dange. Ala singe nan ki gana fe kolo. Yakuba yo atara gine mayo. E Yusufu rafanga na dangi fe won madera. Basma. Basma. Na. Mun baba Isaac Rabalet tour. Adema tour few. Awa Branfort. Wala ne wonga ta furera kulo na menge birife na kan dengir. Branfort. Waye doi, waye doi, waye doi, waye doi, ndo wani gabira, wuguru doi doi, waye doi. Sharum, Juda, Olofra. Ntara, pe nasira bari. Basma, fala ba fe na kan dangere. Momu Isaac Rabalet tour few. Wo bara fe ngire biri? Yo, wo bara fe ngire biri. Na belat nan to fine won ba ga ke don gwera. Ma konta filiki fine. Ndira asara Yusufu nan tagi. Wo ma ngabila fenna. Wo fa mana to de. Mo bara fe ngire biri. Mo man bara biri magori. Ay ma. Na lego ma wakati mundo. Unno mana kolonde di. Kabigi Yusufu zagulembe, muna belat to nyara sono. Wa mo gori fe mo belati to go na Yusufu tagiri. Na ku Yusufu mu ne mu ga ma yirende ya. Tan wani. Tawunde Yusufu tan belat na gonga tagine. Alo go ta ara ga ta keren fetibe. Ina be ongonya. Ira ma fala fe na Yusufu bara na belati munye. Tamunda yongo amba na belati fama. Na ga na ka wa ma ga ta keren fetibe. Mbara to sunu wa ma na kan fala fe. Na fe mana yirebiri. Mfama ne bi mogol na lo ko ngano mba ga beleti to de. Fon na mba ga beleti to moya fasa. Na beleti na Yusufu na tuntagi ka. Mota musese kula fe kui. Na bara fa. Nga Yusufu singe mogol ala ko konta fili ga babiri moya ma. Ba ma wobirin konta fili ga tan se na meki. Ina ma lude ngara ba. Makulun iwa ma finya ri na na ba fe faga. Iwa na kan fala fe ki na fe baran toro ki fain. Fenyari, muka ta fere ala ko nga fenyari raba. Kono. Gine na na baba ga beleti lo ya kama. Fenyari na naki. Ina ga miri wuma. Amato ina wana kan kuye fe. Amato wani sago. Man ka ta fere ko nga no na beleti kelen tore. Mbala tan beleti ta tagi. Wa mule fala ka tambelet nan na tagi naki. Yusuf ina se fe kanari. Yusuf an fe fe yan rabare. Amma don don nan jira yon. Wotan kana nyame, obiri mbara to yaraka, mage mamu ya titore. Aluna kisono magine barage ga baleti tode atungo irasiga. Wa be kana naki mara ngunya. Igundi kanali mana ya asare ya kulunka. Naxe birin tixi ki e kolon a kanani jamane tankui be muɲafe be sariye nama. Lanne sɔnɔ a findi ma koɲira ɲɛnaani bun ma. Ha i baxa to Yusufu wala finde konyira n sariye ko dangi fe a birin na kono i muno matinde Yusufu xana finde i xa konyira. Munara ba ma duniɲɛ feffe xa ɲɔgɔn ɲima na kui wama kanal mexe xa sariye na matandi fe namulan fe fe i tan xa mato tun. Itan fa ba na waye model falafe ntan mula na sariyera mutum ma mun ya ga dai rafin di kunyira. Na miyon me bon se gamira wata nan yalla waga finni be shari'a yara tira dan fe birinna kana mara nyama fama ne amakuya de shari'a ra. Kono Yusuf dima dinara sinde anona tunni dai tan akon. Dimedi anu furita gi sisim ba xaburuma gi shari'a na kala na gara kamali mbala tinga tan shari'a gara kamali ko do mari boyan sa ntambarga kulundu kotan dina ife gambira kono mu gera tan kota kulundi kono xisa diyen Yusuf ma amuno ma finde sono i xa koɲira. Ba mu yati so mamu diya fe ma fefe xa ɲɔgɔn ɲima ala na xa nam ɲɔn mɛ xa diya ma na xa na baaxe ki la xa ala fama na diya den ma. Yusuf a wonga to dange xambi i b'a findi ma koɲira han ɲɛnaani kamali. Hema to ito ama tɔgɔ ma turi ne ki dɛgɛ luuri eto a kana ka fa bɛ findi de bali kɛnde na ki a fɔlɔ ne na ki. Ya kosi dime xaxili muna i mu noma gi fe molu tongo de alo muɲɛ. Won fana sira ba mala ko nga tongo kiana wai. Ima gina muno ma Yusuf ramode fefe ga nyorima. Fe bara yagandi a Yusuf bara munyati. Kono munori na fe matandi de few. Sali boy min le ya. Fe fe nyagam fama Yusuf masodi. Madi bape idege we saye itaran fa fini den wonya ga ke tungo mara ani mo ga sibiri gibeleti na ga kita nan gbe ibeleti ra na gbata yo gbe wiki gba fe tanna nko su ga taneki. Nte na falang beba gibeleti na ki ngbe na yo. Yusuf non sira boxi. No, Yusuf non sira boxi. Bai kenan. Ala kanu nɛmɛ nu bonya sa fi mamedi. Na mi nyomme ala ka xera iba diyemma na kan na baare. No ma so de gonyi. Ina kan na baare ke imsu na bano mun diyemma ma fefe ga nyogo ima. I wala kene alu ma gifina na fanke e boruma. Na kan na fanke ma ina nan tungogi. Diya findiri na mi nyomme ga nɛmɛ nanna. N'a mana Ala xa diɲɛ tongo mabiri kima. Mu yunubi yo toxu n diyama naxan ma ahan a falanbe ba na so faaxi be. Yusufu wane fafe. A xa ye saxane to koyra wa mu fafe a xana fala be. Mu sike xa xima fewu bara n laxara a xa xiye filma xe barka xinan na a nun man laxara sentana mu nɔn da fɔra fe fe xa ɲɔxuɲima na bara fan a falanbe ba i na so toxu i xa xiye kui. Na to ine mun nun tare un na delfe. Ndoyin fari. Mbuye fe humbe kenna. Tan fan yate mu xaxli soxo di xiye xa fima barma ni gundi yate mu noxi di xiye yay bade kono fo nga doxoda nga xaxli kini na xa malkuto nga no xiye yay bada kina ke yatma wota naxa tiye ke wala ndayo nu wo xa mini xurusera ka a wo bala sebe mexe sono wo sige xe. Ibere Yakuba to a to ne xiye ya ba di me be foin ono to kolo gi xiye na kan falari. Igbu na fala nan dinara duye ya ba wani kirara few ane madawo na xiye na falari ina fara mu ga fa ina fara na ga Yusuf nan fa finde ge bi nga mangera. La be bore fan na fe kir nan fara mu ge. Mara to ya tage magite na ya mu yake nan few. Lanne nga shentana tungun ka kiri ka kiri masinde. Na no famma no Yusuf mulan no ka xiye ba ge ya gorinu. Taminu tamare yalan alko tun nage ngaga ni gomma. Piran fogora medi. On na fini de même abrikima kono ya kosi abara fi rembe point. Nga fala be loxonde famana lidi famana findi mexu xun gbira di ɲama duniye tagi i barame i famana dangidi tari birinna na sexuñi. N ba Isaka a Ala maxorinenu a Ala xana muɲɔme de gbira mini a xa bonse n tan na banna i tanan fama findidi na muɲɔme bara gena kolonde to a xolumma medi i tanga findi na muɲɔ mera Ala xa xata birin ma ku yɛrɛ medi a man k'i tanga ji duniya gbalo solo feere birin ma. Alu kun b'ale tana findi duya yɛrɛ mun na ka mamɛ fɛ. Ba na se fa ki gara. Fama dugira. Am yombe findi Ala xa xeeranan na a xa dali be a wali fini nan sira a xa mexi mali a man xa mexi ra sabati siŋoya faɲi fari i naxa i xa yaxiye yaxandi ba mexiyo be sali tari i naxa yaxandi be be fe faxa ɲoxima. Nan sema ba. Barma i tari naga kolundi i fini manaxan na i boɲe kuira femma gbensanxonanteya nan na i famane finidi i yaxuyira. Yakuba i xa woya ɲinma gaxo fede. Na kui n lan n xa ɲɔxɔ sa Yusufu xɔn ma ke na kɛɲa yatima. Kana mi si tɔɔrɔ ma lun ta ni Yusufu mu xa gbilen bange ma. Yati i ɲɔgɔn sa xɔ ma k'i fanyi Ala k'o kanta. Ba owo. Ala k'i kanta mɛdi i ɲɔgɔn sa xɔ ma k'i fanyi ma gine i naxa lɔ a keren peti yandi. N fa mana tire ma nun ba tɛmu i na gbilen wagati naxɛ. A bara bo mumini gbengere ɲima n tanu medi birin famu ne to numal tanu halasati. Dime ɲɔgɔn ma e maga fai masuna lo singera. Sali Muhammed n'a ma sɛmɛnɛ bɛ a ka kana na gonyi kuyi a n'o dibuna su. I bara to Yusuf ra fama do ma dibe ya ba sai kirara a zafi ne da kaya ma da kuyi waye falane ne a wule fu Yusuf nan na fama. Ala ka kanta ɲɛ. Ala ka kanta. Wakati yo wakati fo mun tan fa don sera mɔgɔ ma. Na sera fa don sera mɔgɔ ma, i b'a na se fila fɛn mun bɛɛ. I wa ma fala fɛn nan bɛɛ an mu lan ka mɛde tunu k'i kɔlin sɔgɔma koyanu yanji mu lan ka fa n ka fɛ o kuma to ara lɔgɔ kelen kelen ma. Ba i to fe nana fanga biri ma k'i fa ina. Baya ko na ga non ni ka fala be ni ka fa. Mɔgɔ mun yele tebe bi no kɔnɔ. Nan sema fɛn dɛmɛ na baari. Alo mu bɛ sɔn alo mu man fe mu da fan manu alo sinjera. Nana na mun tan birin ka khali mabe. Hɛta ni Yusufu na yere kelen n'a kun ya i bari nɛ mu mobirin ma. Yusuf ra siga fe o tɛnɛ faga gɔnyi ne ra baga o tɛnɛ ka fera. O muna kɔlɔsi kana fe ma Yusuf kana kana tɛnɛ gɔnyi barima o nge a ma sugo kɛ nɛgɛ ya ti muna o tɛnɛ na ki. Ba bere mu na ngu few munu sumur be ni ka fa. Mun tɛnɛ fa. Ado ma fan to ma gron Yusuf ma abirisi ma fan so ma yira. O non di fɛsɛ kono o la nɛ wa xaxili fayin tungo xa fi wo te kanma barima wo na lon xa fe biri na bari koto Yusuf anu Benjamin e naxa kirdi ya kolon. Ba hɛ Yusufu xa ye bara motan kɔntɔ fili k'i fayin mota nan fini i xa denbaya ratira mota ŋa mi i xa wɔlɔkɔrɔ ka biri na ba ma kɔɛ so kuye ba na se fama sengi sɔnɔ a hɛ tan dan ŋa mi Yusufu nan fama na fe bara mo tan kɔntɔ fili k'i fayin. Kono Yusuf xa ye no ma fe gbete fan fala de o ma mɛrɛ Yusuf dɛ ana wuri naxan naki a na balaxanan kui a ta si tun a naxa fini wurira a naxa fili woxun ma naxi ya falaxi nake a Yusuf a tari biri na fama a fama na wura fandi aw maxanu wo xa fe lo a sundoyi ma barima kulun a tara na wura a man fo wo makanta alo wo ma xo ma ke a naxɛ. Alo bɛ alo a ka ye ye fe gbɛtɛ nan fala ba fe ŋun ye wa ma nan fala fe etan nata jikuya. Bai haka to mi fahamu nana fala na ki ita na ngamba ai Yusuf na fama kete ngude. N tan kɛ tungu ma fini ma mixi naxan na mixi naxan fama Ala ra fandi a bɔɲɛma fa fan a man fa Ala xa fi suxu a bila xe firi man na. Yusuf anu Benjamin a fini xo bari bori na wo ku ɲɛna nera wo yaxumera mu tegere sa yo sa wo tagi anu fa wo biri man na fa ma birin wuli n fikiri na fala ma wo bɛ wo fi bi na ba wo bori ra fan barima wo no bori ra fan nana fan ma Ala ma Ala fan wo ra fan mane wo fikiri na kɔlɔsi wo n birin kabila kelen wo n birin mɛgɛ kelen wo tana nan xaxilira wo tana nan bɔɲɛra wo tana nan sondoyira wo tana nan madimara to lɔgɔ fɔlɔ mara n nɔ man yigi dɔgɔdiwi n man fala wo birin na mɛde. Jɛmu ma Ala bɛ. Bɔɲɛ ka ɲi na wora barima diinɛ na wora wo gadiri sese munɔ ma wo ma sɔ di danbi wo na. Ba Salum Naftali o fa de keren na lɛgbare bɛ diɲɛga yɛrɛ kasare samɛnɛ. Kunu dan se lakbari tongo minde. Tonga mo ayena ma mo na so wona tun tara wona bombo. Ha. E watan dime wo mu garu nu afa wo marin fe. Igunda to mota na afe ya bare. Ala nu wali bang ma bara sembe fi wo ma wo rafara. Nye. Ñondi xa fala i mutin fewu nxi mali i fan kiline keren na i siga i si xa wolla banana i no xare. Mobin do ban na wan fe mo be. Kamen ba mobili so mon fa mo dege di net. Ala fa songa rati. N fa daga bar belebele to nan wa bagan fe yɛrɛ ma. Non dinara mun bagangira mun man fafaga. He, na fe morali magago de. Uta wasu saki fain. Na munu magago, afa na fa baga mo yɛrɛ ma, mo fan fa gbe shwanyira. Na dangira be mo birin fa bombo alo mo ma gon makina. Ntene na mer nye. Kono ba mu be yaga de, ato fa nu magbengbe na yi bugun na fon tare su. Bayana meri. Hamusa gagunu, jilagabari anu magam manenu. Akoli mombi ngalu yekere. Ba lo ni fama na lide. Ifa malude na unta nun tare ga sige bin maka. Ya ko sumna kimedi. Khala so famla minde ina so secrétaire fi wakati na wala me. Gofa ma fura wofa, o ma fura o ma fura wofa. Wofa ga wofa. Banda ma braden tare foraka. Wosiga wo sai lagbari ga fi ya ba kana mi kuibal ko ngoy kasa. Mo ba to fa. Mo la ba mo ba be. Mo la fala be ai su na fa finde mo ga mengera. Ana mo ba de. Ana ge na fala ge. Ana ge na fa na ga mo tambe na fa Yusuf ma. Na ku intam fe ya to na ku. Ibara me. Nana fala na ke obiri na fama. Ata gira tayo muna wata gi. Yonna. Mo tambiri na fa Yusuf ma. Na riye dangi mara fan yatira. Nana fala na ki logon de fama ne Yusuf dangi mana obiri na. Wata mu fefe kolo fe na o baba moya miniri. Bari ma agawi a ala ko wona o sogiata fi mo few. Na fe abonye miniri ki fanyi. Wona lara few. O ban wa mo de nan balan fe. Bela na ambega sali na khiye non dinara. Fama ne fini de mi gungbera. Ngi fe obirin na. Wona me madi tanannaki. Lowo motani Yusuf na belesene. Motana wa kibin na dangima. Nta mu fete nya to na ku. Baba gawi. Agawi kifai. Khawsa tonati fe. Ama wo Yusuf ra fa ala ra fang kina. Ntene nansira ba. Basmayo, Fabede. Pe Yusuf ni sele ba. Ntene namuyala. Pogo, pe ni se tori. Iga ya fala ba be afa. يا نبي الله، العمة فائقة، سيدتي ليست بخير، أرجوك أن تأتي معي يا نبي الله. Kemu de ga furu mu dangere na kire. I kena ntenen faga mu yalangi. Eh ala, n tara fayira nasira baxi fayira n magine n sira baxi. Temu ibarale ngagbele. I tan na kolongo di n tara inu kendexi ken tenan se i ma soxogi koroxira. Ngwenye tire yo muna sono baba na kolongo siga. Baga banu modi folo fe fa mana yalande nye inyogo talara. Kabi sogoro kwera na kolo ne to mugi manira. Ngotulu mati moye ndongoera. I kiliman waɲi xuru kwera na kulune yati findi mu gexi yabadi mabiri kima. Omo we ndongoera me. Ay we ndongoe fala nira di be Yusufu be. Manga fala be ala manga diyama. Bara makebiri so Yusufu yira. Ne wo fambe wo fanga diyama. Yandi wo diyama. Mene kiraya biri na ala ko Yusufu kana olude nyira. Iyo, nke mole biri na ba ala ko Yusufu kana olude setima. Mure na sa umma, muya tongo na sa umma. Yanda ala ka diyama na ma na ala makula ma ala ka diyama. Ko fanga diyama. Yusufu amuya tira few. Tanan gunde a tambele to nogonge. Aga do maguma. Afonfe amuya tira few. Na fe kolo na kuya salimi boy ma fixe na fe ma. Moye ndongo na nagi. Wana gata wo boye ma. Wa fala yita jama birimbe ayisu muya tira few. Afonfe. Ba iya ta kanto yin gafe. Muya. Wa waya fe keren betnan be sono. Yandi wo haka to gobe. Yusuf ala neme nara. Ala ka hɛrɛ nara. A fan mɛgɛnde bɛ. A kinya ana ma to ke mura fan mɛgɛnde ma. Mbara tɔɔnɛ gbɛnsɛnkɔnɛ ya mbara to mɛgɛnde ma abiri kima. Ne ka si ani Yusuf kuma kanta fanyira. Ay tandenga to na fama fini den na mnyomera. Ina arabola keren peti. Yanda kanta fanyira. Eh, afetima. Ina alu. Yo, afetima. Fadiga. Fadiga. Menge margi mbari makula fadiga na tangambe. Menge margi magi na tangambe. Wonga xe bumbe Rafka anu baba Isaac na mnyome. Magine Rachel xe bumbe. Anu ntanu Abraham ala xarun teñi. Na ala kirin walsa bar matana na kisi na kanyira axon fe ma xorama a tana no ma wo xa i fande barma kisi nu nɛmɛ kaɲi na a tana na fe kaɲi mɛngɛra a ma mu tantan ma a mu kisɔn ma mɛngɛ na a tana na ba fe a ta ilahu taala ra mixi yo na mu ne duni bena fe fari naxan nɔ ma adamadi malide barma a waxon fe kolon a ma kolon fe naxan na wosondo mɛ ma a tana findixi sedera katala bi waxa fira ba kima xa wo sawa mali xon ma a taran kirin pitina mali ma fanyira xa wa ma kantari nan xon ma xala mara mali ala kantarti yatina tanan na xa wa ma fe fanyira ba nan kolon fe waxa to wo yara a tanan na fe fanyira ba fanyira xa wa ma fe koli nan xon ma anu naxan wora sima a tanan na ma wora si de a man fa wo ti kiraya fanyi xon ma a tanan tun xa fe lan a xa lu wo sundu mɛ ma tankari na mixi fɔxɔ la naxan se gbɛtɛ batu ma ba fe a tan na kili fe be ma xa sasiga laxira ma a kirin pitan na ilahu taala ra mixi yeri yatigi famara fe de xubera kiti xungbe sa lɔxɔ ilahu taala yira mixi yeri fan fama yɛlɛxinde lɔxɔnɛxɛ xa ilahu taala sa a xa kiti sa lɔxɔnɛxɛ a xa adamadi bɛ nexi a xuyira batu gi duniya bende foyi fari mɛ nge yeri fama sade yɔlɔxɔn kui e sa geli xa ilahu taala sa a xa miskine xuyira mɛ lɔxɔnɛxɛ na kui wo yalan sinema ala kotun ala xano herida ba do bɛ barma bu kiyoki won birin fama gi biya sen na balde ni ma xor kirim fama lude duniya bende foyi fari birin xiyeti kan yala gi biya si xilima alo ma gine bele fi kanaxe ki barma adamadi birin dangi me kine siga fi alama won xa ala makula ala kotun ala xa diyama a xa nɛma a furima n bari makula men ge magi sallahu ya rabbi nɛmɛ kaɲi duniya kaɲi laxara kaɲi n bari makula i xa magine ni regata a binba setuma. Amin. Wo gule medi fɔgɔra wo tan dali se ɲaxi. Wo gula fɔgɔra, wo gula fɔgɔra, wo gula fɔgɔra, wo gule medi fɔgɔra, wo tan ɲangamari, wo gula fɔgɔra, wo tan ɲɛxi, wo gule medi fɔgɔra, wo tan adamadi ɲɛxi, wo gula fɔgɔra. Wo ma kuyara, wo ma kuyara, wo bila fɔgɔra, wo bila fɔgɔra, wo ma kuyara, wo tan kafiri, wo ma kuyara. Wo bila fɔgɔra, wo bila fɔgɔra go, wo bila fɔgɔra, wo tan kafiri, wo bila fɔgɔra, wo tan dalise ɲaxi, wo bila fɔgɔra. I boye samedi, i boye samedi, i xaxili ŋere ki fayi, i xaxili doxo. A niye serema medi, a niye serema, a niye serema, a niye serema medi, a niye serema, a niye serema, a niye serema, a niye serema medi. Wo bula fɔgɔra, wo bula fɔgɔra go.